ubwa mbere ngiye kuvuga byerekeye Afurika. Nushaka kuvuga nyirizina Yoweri Museveni. Just like there was a time when you utekereza bizagenda gute mu gihe uzaba utari gutegeka when you are not in power. Njyewe ku rundi ruhande mu gihe cyo gutangira umurongo wacu n'umwe umusirikare mwiza agomba kuba umusirikare mwiza. Nushaka umwite muzehe njya mwisa generali izina kunda adahwema kwibutsa abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwe. Amazina ye yiswe n'ababyeyi be ise na nyina ni Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa, umugabo uri mu barambye cyane ku butegetsi muri Afurika niba ahubwo atari mu bambere. Umugabo wavutse ku itariki 15 z'ukwezi kwa 9 mu mwaka wa 1944 avukira Ntungamo mu majyaruguru ya Uganda. Abenshi badatinya kuvuga ko afite inkomoko mu Rwanda nubwo kenshi abyihakana akabyigarama. Kenshi Oprah bari ku maradiyo arahasakuza Museveni no munyarwanda, Museveni no munyarwanda, Museveni no munyarwanda. Subundi ndamutse ndiwe byabitwaye iki? Uyu Museveni akaba yarashakanye na Janet Museveni babyarana abana bane harimo umuhungu we Muhozi Kainerugaba. Benshi badatinya gutendera ikirari kari uzakorera se mu ngata umunsi azaba yavuye ku butegetsi. Bwana Museveni ni umugabo wagize uruhare rugaragara henshi muri Afurika ashyira anavanaho ubutegetsi mu macengana za politike mu bihugu bigiye bitandukanye nk'igihugu cy'u Rwanda, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Somalia, Sudani y'Epfo n'ahandi hirya no hino by'umwihariko muri Afurika y'Uburasirazuba. Henshi ububasha bw'ikiganza cye ntaho butageze. Ku myaka ye 81 muri yo 39 ku butegetsi, manda 6 n'uyu munsi akiri kwiyamamariza manda ya 7 n'ubundi akaba ari uhabwa amahirwe yo kuzatsinda amatora. Ariko se buretse gato, uretse bitukubwiye utekereza Museveni ari muntu ki? Umugabo ushinjwa guhonyora uburenganzira bwa muntu mu maso y'imiryango mpuzamahanga, utavuga ururimi rw'abana bahuje ibitsina, ufunga kanikiza abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwe, akaba yarubatse ubukungu bwa Uganda bushingiye ku buhinzi n'inganda. 38% by'ubukungu bw'Abagande n'ubukungu budashingiye ku mafaranga, ubukungu buzwi nk'ubukungu bwa gakondo, aho babashishikajwe no guhinga, kwirira, kunywa ibiyobyabwenge, apana gukorera amafaranga. Ese twakwibaza, ese niki Museveni yagejeje ku Bagande mu myaka maze ku butegetsi? Ni uruhe ruhare yagize muri politike za Afurika? Ikaze rero tugaruka ku rugendo rw'ubuzima bwa Bwana Yoweri Kaguta Museveni kugeza uyu munsi. Nkwibutsa gukora subscribe kuri utarayikora. Njye nk'ibisanzwe ndi wa muhungu wanyu Maniragaba Alphonse. Iyi yo ni World Today. Muriteguye? Niba mwiteguye kadutangire sasa. Ubuzima n'urugendo bya Bwana Yoweri Kaguta Museveni muri politike ni ubuzima yatangiye mu myaka ya za 60 ubwo yari muri Tanzania, rukaba urugendo yari afatanyije abandi mu nkubiri yo kubohoza Afurika. Afurika yari iri mu bihe by'ubutegetsi aho hirya no hino muri Afurika bwari mu biganza by'abagashaka buhake munsi y'umutaka w'abayobozi bashyizweho n'abahoze bakoloniza Afurika. Ibihugu birimo akajagari, ikindi kandi ibihugu byinshi nibwo byari bikibona ubwigenge, ibindi biri kurwana no kugira ngo byigobotora abakoloni. Ibi byose bikaba byarabaga ku bufasha bw'Abarusiya, ubwo ari nako amatwara yabo akwirakwira hirya no hino muri Afurika. Iki kikaba ikintu abo mu burengerazuba bw'isi batagombaga kwihanganira. Uko guhangana hagati y'ibihugu byo mu burasirazuba no mu burengerazuba bw'isi niko kwaje kubyara inkubiri ya za kudeta hirya no hino muri Afurika yose mu myaka ya za 60 na 70. Wenda ibyo bikaba ibintu tuzagaruka mu biganiro byacu bitaha. Ndabizi ubwo uri kwibaza aho bihurira na muzehe Bwana Yoweri Kaguta Museveni, kandi ubwo nyiri cyubahiro cyangwa General Museveni. Nkubwiza ukuri ko uramutse uri kubitekereza uko, nkubwije ukuri ntawe waba utandukaniye n'uwihatira inzira yayobye yibwira ko iraza ku mugezi yagiye. Bwana Yoweri Kaguta Museveni, ubumenyi mu bya politike na gisirikare kuva mu mashyamba kugera afata ubutegetsi muri Uganda. Nyuma yo guri ku butegetsi bwa Idi Amin Dada afatanyije na Milton Obote, akaza kugambanirwa bikomeye na Milton Obote bari bamaze gurikana ubutegetsi. Nyuma Museveni yerekeza y'ishyamba kongera gutegura no guhirika ubutegetsi bwa Milton Obote, umugabo bari bamaze gufatanya mu guhirika ubutegetsi bwa Idi Amin Dada. Our line was a good soldier is a good soldier. Ibi bikaba urugendo yibuka neza aho Museveni ubwe yivugira ko hataba Imana yamurinze ubu tuba tuvuga ibindi.
nyirizina politike yayitangiriye muri Tanzania nyuma yo gusoza amasomo mu by'ubukungu n'ubumenyi mu bya politike, aza kwihuza n'abandi banyeshuri bari bafite inyota yo kubona Afurika yigenga byuzuye. Bashinga itsinda ryitwaga University Student African Revolution Front. Rikaba itsinda ryabonye izuba mu mwaka w'1967. Rikaba itsinda kandi nanone ryavuye ku gitekerezo cya nyirubwite Yoweri Kaguta Museveni ndetse na ribera umuyobozi. Icyarimwe kandi rikaba itsinda ryari rinagizwe n'abanyeshuri guturuka hirya no hino muri Afurika. Abari bagize iri tsinda bafatanyaga byuzuye n'imitwe yitwaje intwaro hirya no hino muri Afurika yaharanira gukwigenga kuzuye kw'abanyafurika. Ibi byaje gutuma abari bagize iri tsinda bahabwa amasomo n'imyitozo ya gisirikare mu myaka y'1970. Muri Uganda hari imyivumbagatanyo yaje no kuvamo ihirikwa ry'ubutegetsi rya Milton Obote. Benshi mu Bagande baricwa, abandi barahunga. Mu bahunze harimo Yoweri Kaguta Museveni asubira muri Tanzania ari impunzi, apana kuba umunyeshuri. Mu gitero kuri Idi Amin Dada mu 1972, Museveni yari afite akaboko nubwo byarangiye nabi batsinzwe. Ugahita nahera ko ashinga umutwe wari ufite kubohora Uganda mu nshingano, Foronaza, mu mwaka w'1973, aho yabashije guhuriza hamwe Abagande n'Abanyarwanda bari impunzi muri ibyo bihe. Uyu Museveni mu bufatanye bukomeye yari afitanye na Samora Machel mu kubohoza Mozambique. Foronaza yari harwanye karahava, banahavana ubumenyi bwari bugiye kubafasha mu ntambara zari zigiye gukurikiraho. Mu kwezi kwa 10 k'umwaka w'1978, Idi Amin Dada yarashyokewe arota ari gukabya inzozi zo kwiyomekaho bimwe mu bice by'amajyaruguru ya Tanzania. Ibi byatumye Julius Kambarage Nyerere akora ibishoboka byose anashyigikira Foronaza mu kwikiza Idi Amin Dada. Batangiza urugamba kuri Idi Amin Dada mu bihe bitandukanye. Mu gihe Yoweri Kaguta Museveni atabaga ari ku rugamba, yabaga ari mu nama hirya no hino muri Afurika ari guhuza imitwe itaravugaga rumwe n'ubutegetsi bw'i Kampala. Bidatinze mu mwaka w'1979, ubutegetsi bwa Idi Amin Dada burahirikwa. Inyeshyamba zifata ubutegetsi zishyigikiwe na Nyerere. Gusa nanone mu igabana ry'ubutegetsi bwari bumaze guhirikwa, ubu butegetsi Museveni ntiyabwisanzemo, ndetse guhangana kuba hagati y'abari bamaze guhirika ubutegetsi biteza imvururu z'uruhererekane kugeza habaye amatora mu 1980. Milton Obote birangira yatsinze, birangira Museveni atsinzwe, atakaza buri kimwe cyose, imbaraga n'ububasha byose. Ibi byose bituma yongera kwerekeza mu mashyamba. Mu mwaka w'1981, uyu Museveni yaje kwihuza na Yusuf Yule wari umaze gushwana na Milton Obote, bashinga ishyaka NRM ryari rifite umutwe wa gisirikare wa NRA. Museveni atangiza urugamba n'igitutu kuri Milton Obote kugeza mu mwaka w'1985, ubwo Generali Tito Okello yahirikaga ubutegetsi mu mayeri menshi no kunyaga Yoweri Museveni. Ibintu byatumye Museveni ashyira igitutu kuri Okello kugeza mu 1986 mu bitero bikomeye byayobowe na murumuna wa Museveni, General Sale. Nyuma yuko Museveni afashe ubutegetsi muri Uganda, arahira kuyobora Uganda kugeza na n'uyu munsi. Bwana Yoweri Kaguta Museveni aho ubutegetsi bwe butahwemye guhangana komeye n'abataravuze rumwe n'ubutegetsi bwe. Yakoze byinshi, yanitse amateka haba imbere mu gihugu ndetse no mu karere k'ibiyaga bigari. Umubano we udasanzwe afitanye n'u Rwanda, haba ibyo benshi bisi by'imvugo za politike ku bwa Habyarimana. Finally, recently there have been a lot of rumors circulated by people. Hari ibihuha bimaze iminsi bikwirakwizwa hirya no hino yuko impunzi z'Abanyarwanda ziri muri Uganda zishaka gutera u Rwanda ziturutse muri Uganda. Ndagira ngo mbabwize ukuri ko ibi bitashoboka, ndagira ngo mbabare impungenge mwese rwose yuko bitazigera biba. And I like to assure all the people here that it will not happen at all. Kugeza ku gushyigikira yivuye inyuma urugamba rwo kubohoza u Rwanda. Intambara yo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yo ni yindi page nshya mu ntambara yiswe intambara ya mbere ndetse n'iya kabiri, kugeza na n'uyu munsi agishinjwa gushyigikira no kurambika akaboko aho umugisha inyeshyamba za M23 mu cyiswe Amison muri operasiyo zihariye mu kurwana n'ibyihebe muri Somalia. Kenshi twatakona Al-Shabaab masaha 28. Rasaho buri wese wo muri Al-Shabaab uzatwataka agomba gupfa, nta bwumvikane bugomba kubaho ngaho. Uganda mu gihe cy'ubutegetsi bwa Yoweri Kaguta Museveni, imbaraga z'ikiganza cye zagombaga kwigaragaza byanga bikunda.
mu bibazo by'amakimbirane mu ntambara muri Sudani kugeza ku gucikamo ibice havuka Sudani y'Epfo na Sudani ya Ruguru, Bwana Yoweri Kaguta Museveni byabaye ibintu yashyigikiye kugeza ku kwigenga kwa nyako kwa Sudani y'Epfo n'iya Ruguru, aho bufasha inyeshyamba za SPLA kugeza ku kubona ubwigenge bwa Sudani y'Epfo. Amateka n'ubuzima bwa Yoweri Kaguta Museveni. According to we who have been in ku bijyanye n'aho twahoze mu myaka myinshi yatambutse nk'umunyeshuri w'impinduramatwara uharanira ukwibohora, twarebaga ibintu nka bitatu ahanini byari bifite aho bihuriye n'amateka. we detected those three historic missions. Ubwayo ni igisobanuro cy'ishusho rusange y'ibibazo n'imiterere y'aka karere k'ibiyaga bigari icyarimwe na Afurika y'Uburasirazuba muri rusange, kuko yashyigikiye benshi kandi anarwanya benshi. Kenshi Museveni afatwa nk'umugambanyi ku buryo gukorana nawe uba ugomba kumenya neza ko igihe icyo ari cyo cyose yakwihinduka. Politike ze ku ruhando mpuzamahanga, iki kikaba ikintu tuzagarukaho mu biganiro byacu bitaha, by'umwihariko umubano yagiranye n'u Rwanda ku bwa Habyarimana kugeza n'ubu. Njye nk'ibisanzwe ndi wa muhungu wanyu Maniragaba Alphonse. Iki ni World Today. Kora subscribe kugira ngo tuzabe turi kumwe no mu biganiro byacu bitaha. Bye.